Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, da nanamaki tiko ena macawa oqo. Right. Ena dua tale na qito ni timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Io, Super Rugby. Rau na sota vata kei na timi ni Highlanders. Donu vinaka sara. Ena qito oqo ena vakayacori tiko vei na neimami gauna e Viti. Io. Ni vo e 25 na miniti. Right. Io. Me 4 na kaloko. Sa dina. Ena yakavi ni siga Vakarauwai. Ia, ka ni rarawa ni 13 na siga sa soli tiko vei Eroni Sau. Right. Me cegu tiko ena vuku ni mavoa. Io. Ka tarai koya ni qito sa oti vei Reds. Io. Ka dua na bolebole levu na matatimi ni Drua. Io. Ia da raica mada o cei sa na veisosomitaki ena loma ni macawa. Sega ni qiriti mo kemuni. Warai. Ko na veisosomitaki qo. Io. O koya. Ko na veisosomitaki vei Sledgehammer. Sa dina. E tukuni tiko ni mavoa na uluna, o kemuni tale ga, o raica na mavoa, kai mavoa. Io, qo na ni tereni. Kena ibalebale, kevaka ni sa cici mo ni sota kei Highlanders, io, sa sega, sa ni cici, e? Sa, ladies and gentlemen. Vata na Drua qori. Io. And Mike Radua, they call him the suckhead. The sledgehammer. Io, io, the suckhead. The suckhead, e? Na ulu ni qio. Na ulu ni qio. Se na ituki. Io. Ni dakuna. The suckhead with blood.